Kua tīmata te tangihana mō te kaitōrangapū o te Pāti Māori mō Takutai Tarsh Kemp ki roto o Tāmaki Makaurau, e ruku popō tonu ana ōna hoa i te kaha ohorere o tōna mate, ā, i kōrero mai rātou ki te karere i ngā āhuatanga o ōna hāora whakamutunga i runga i te mata o te whenua nei. Kei a Te Ōkiwa McLean te roanga atu. He heke nga ua, he heke nga roimata. I te whakaeketanga o te taonga o te mate ki runga o Hoani Waititi Marae, ā, he mea ārahi e tōna whānau ake me tana whānau o te Pāti Māori. I ohorere katoa mātou, kei te, kei te ohorere tonu mātou, te pāti, tōna whānau. I mate ohorere te mema pāremata i te ata o inanahi, engari i kai tahi me ana hoa mahi ki Pāremata, he mahara ka titia ki ō rātou ngākau. Ā, inanahi rā, i mua rānō i tōna wehenga atu, ā, hikohiko ana tana wairua. I hīnawanawa tōku kuri i te rongo i ngōna rautaki mō tōna rohe o Tāmaki, o Tāmaki Makaurau. Kua roa te māuiui nei e pā ana ki ōna whēkau e hono ai tōna tinana ki tētahi mīhini, engari kīhai ia i oho ake. Ko ētahi o ana kura huna te tōna reo, he reo ngāwari, he reo hūmārie, he reo whakaiti, you know, mātou te Pāti Māori, he, he pāti tino kaha te reo, hāmama, nō reira, ko tana, te āhua i tōna kawe i a ia anō, he rangimārie. I mua i tana kuhu ki Paremata ko ia te rangapū tāhū o Manurewa Marae, e kakari nei i ngā take pōhara. Me te aha koni atu i te 40 ngā pūweronga kōwheori i raro i tana kaiārahitanga. I hau ōna rongo mō te mahi tahi ki te rangatahi. Ko ngā rangatahi ngā rangatira o te nāianei. The youth of today are the leaders of today. Um, that was, that was what she led by. So our job as kaimahi was to give the essential tools to rangatahi to become great leaders of today. I noho tahi rāua ko te mema pāremata rangatahi a Elite Reti i te ata tonu o te Wenerei. Hakoa nga whakawhiunga o te whare kihai ia i riria, i noho tonu ia ki taua rangimārietanga, hakoa popoto noa te wāhi i noho tahi au ki te kuia rā, e rongo ana i tōna mauri, i tōna wairua, he harikoa, he rangimārie, ka nui hoki te pai. Ko, ko Takutai te wahine whakatau i te pāti katoa. Ā, kei te tino Kei te tino rongo tā mātou manawa i tōna wehenga atu, ā, nā runga anō i te mea, i tōna wairua, i tōna wairua i waenganui i a mātou. Hei āpōpō kawea ai tōna tūpāpaku ki Ōpaea marae i Taihape, ki tōna whakauenukutanga whakamutunga, ki reira okioki ai. Te Okiwa McLean, Te Karere.